Dhormore ju, songhore ju ju, sei somore pujjo orohot, sroddheyo Bonobhantere dongor aoj guri ju ju. Upasok upasikalok, mor primary school jibonor sohokari sikkok Babu Jagat Jyoti Talukdar, Santipur holle une jare badi matocche dagi de. Jagat Jyoti babu more ek somoy hotte, hode manjor ayu judi ekkena 200-300 bojor odo, to ekkena gom ham guri jei pallun hor. Iya, songsaran duk na suk, iyen bujte bujte 70-80 bojor somoy lage hor. 70-80 bojor ole oi, te bile buje ude, o songsaran duk, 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 duk. Ei dugottun hene mukti lab gora jai, hene rehai pa jai, ekmatro olode dhormo punyo, dhormo punyo, dhormo punyo. E sekke te bile ekka dhormo guribar mone hoide de. Nei, bujte bujte jebar lok toi. Aro 70-80 bojor bujegoi. 80-90 bojore bidai oi jai oi. Iyen olode Jagat Jyoti babur hoda. Hitte te sere hoye, Jagat Jyoti babur mile puo tinno, morot puo tinno. Tinobo mile puo BA pass gojjon. Tara doge tara saguri baguri gurinei je dole dale hadon mile puoun. Morot puoun, morodor moddhe dangor bo, ene hono rokom BA pass gojje, nei saguri baguri no pai. A morottun jama dibe, bega sigunun, sigun matric pass-o gore no pare. Ei monot duge ta puonore hode, "Gorottun lamo, mo gorot no thakko." Te mui se ekka bigidi oro. "Mastor babu, tui to puonore lami docche, buro ole hi hoide hai dode hudu debe? Ar mui saguri no gorongor, pension no pak." "Accha, pension pai. Emon buro oyoj, tui pension-o sore no paroj. Honda, honda ani dibo?" Hode, "Authorize dim." "Accha, authorize dinei de tengaun ebak." Tengaun, "O tengaun, jo, bazarot jo, sol del hini ano jo, jebak." Hode, "Ne na dim, bai na dim." "Accha, ne na dile ebak. O solun, pilawat somo jo, pa dudo jo, sulo dudo jo, udibakkoi." Hode, "Mui buro ole mui kede ban no hem." Te hi hebe? Hode, "Mui bana sa hem he." Et purile sa hem he bai tule. Te sa padani, o sa padani, ketilibo somo, duttani sere ketilibo somo, sineri sitilo somo, sere soibakkoi. Te pani hudu hebe hor? Hode, "Ei ye hor. Succhi biliye jurururu guri pani je mui bek bosta guri diyo. Buro ole mor posa no lagibo hor." Noi, matro ekka gome dale sinde guri sej hor. Te aro ode ode jon ekka buro oye, se beden hi ude iya ta tinno pore bile hoi. "Pullok, mor je sompottini age, se sompottini loi tin beye no bajiba. Ek beye guri bajiba de. Jibe ai more palebo, sibe thago, dibe lamo." "Honna palebo?" "Jibe palebo sibe thago, o dibe lamo." Hub hoi, tin beyottun hono jone no madon. Ek somoy ta goro hure ei Century bap, Paresh babu gorot pangor jeyong. Te tara sero bap pudore lak peyon. Te hongotte, "Ei Dhanamuni, sonar ubo, mastor babure honna palebo? Mado, mado." "Mui pijor gurineyo, tin beyottun hono jone no madon, mui palem." Jeredi mastor babu siddhanto dilo de ai. "Jibe gorot agong, sibe palebo." Te judiyo hoye ai, mui buro ole mor posa no lagibo, hintu jogon boyos oye oi, Gai gai hi hoide. Iggo bajilo, bajilo iye gote de. Ei, mane hi hoide, boyos no ode. Ami joto kichu dombo bhokti guri na keno, bor bor hoda hoi na keno, ei ohongkar guri na keno, boyos ole bek sondul ses. Hissu guri patte noi ar. Aro hi hoide iya, iyat, ei Mijjitila Mudungol babu hotte, tara huro utte gojat bile, iggo bile deng elode, siyonye pala nama, iggo deng manuj elode de. Sei denga bile siyonottun duri sur gore, deng gore, iyan gore, uon gore, adammeune duri pele matte, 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 matte poredi ageyon. No maron ar. Duri pele jiyelot duno de, duri pele jiyelot duno de. Sorboses jekke jelottun firi ecchegoi, sei hi hoide, sekke tar boyos oyede 60 ugure. 60 ugure jekke boyos ole jelottun firi ecchegoi, te sinde gorette bile ikke hi gurim? Ikke do rede bile suro guri nw parim. Te mui ikke hengeri hem? Mor mogo nei, poyo nei. Paidu them. Ikke do mor behudo gorot, baine gorot tha puribo. Behudo gorot, baine gorot thelegoi, attei behud baine to hoda suno puribo de. Na, mui behudo gorot, baine gorot no them mui. Mui iyongot them udi. Manuchchune more salam guri guri bad diban para. Ajol hoda suppiye. Te bile hi hoide, hiyongot bhante oyegoi. Bhante one oi ai. Te bile ekkan hub dol hoda ekkan hoi jeye. Ta jibonor obhiggotattun. Hoyede bile, ja juge te no lungile, onyo jone lungi no pare. Bajje baja bachchiribe no dego, gudumo ugure uder, mone hoi jana agachan bindebogoi. Hintu agach binde no pare oi hor. Huddur udilegoi, ecche ekkan, hille ekkan, pujje ekkan, pada putte putte, juppo jemon dangor oi, gai gai madiyanore salam guri oi hor, madai nire oi. Bacche baja bacche ure pare, honna longiyede, ta juppoi tare longiyede, tare hono jone longi no paron. Ei manjore yo ja jube te no longile, onno jone longi no pare. Te muiyo hongotte ubasok ubasi elok, tumi toma ma bap, sor suri, mattor dhormo guru Buddho idu, gurujono idu, mada logo, mada logo, mada logo. Ohongkar no gojjo, dombo bhokti no gojjo, ullo no gojjo. Ittei somoy ele gaga lungi peba, hudu jeba, no lungi nei. Baddone lungi peba. Te mane mui siyonge ai, tin prokare manuj longon. Tin bare manuj longon. Ekkan olode gyanor bare longon. Arekkan olode songsaror bare longon. Arekkan olode boyosor bare longon. Sibuli Bhante 7 bojor boyose orohot oye. Sobak Sramoneyo 7 bojor boyose teyo orohot oye. Siyen olode gyano bare lungi jeyon nodi. De, ar mui sange bon olode gabujje puobo, gabujje jibiya, joto kisu tilang pala gorok na keno, jon bo jai bo loi, songsaro bare gai gai siyeni iri pai, gai gai lungi pai. Ei je songsaro bare longon. Te ar ekkan olode boyosor bare, oi ungule jiyan hulung, siyonye pala, buddiyan ai, bara nai. 70, 80, 90 bojor olegoi, jemon Jogot Jyoti babu gai gai lungi piyegoi. Te tar po no lagede, po lagede dorkar oyegoi. Ei, sanjore hi hoide, boyosor bare lungilegoi, sekke guribar hissu no thai ar. Sekke te hi hoide, hono punyo sonchoy guri no pare oi ar. Songsaro bare lungile, tuo ekkena hissu somoy thai punyo guribar. Karon songsar gorede do hi hoide 20 hoite 30-o bidire ba 40-o bidire je hoyek bojor punyo guribar sujog pai. Hintu boyoso bare lungilegoi se punyo guribar sujogkan no pai ar. Ar sobcheye uttom olode gyanor bare longona. Mane songsaran buji bujai, ei mane hi hoide, ei dhormo pottan dhorana. Gyano bare lungile sekke besi mane te punyo kormo punyo sonchoy guri pare. Te icche Sajorokkit Bhanter 56tomo jonmodin. 50tomo jonmodin hoite, 51tomo jonmodin hoite jedok hi hoide songkebo barer, sedok Sajorokkit Bhante ei hi hoide heyenot rogor upodrobo barer. Mane hi hoide 51ttun 52 besi, 52ttun 53 besi, 53ttun 54 besi, 54ttun 55 besi, 55ttun 56 besi oye ikke. Hi oye hobor po? Ikke obosta oye de. Ubasok ubasika une, ao, guri hi hoide, era bai rani duon, muot borole sabe no paro. Pele dibak. Mui he anyang batton hebar hobor po. Mane battur lakke, mane emon norom. Gorom pani dali dile payos oi. Siddur norom. Siddur norom ole te hade gom lagede. Ekkere doro doro ole sabade hi hoide tattun pire pai. Te agi hoide era machchaniyo ajerele mane hi hoide arbotto hadabotto juri pore para. Mane setto manure siddo guri de pore. Te mui se era machchani hebaronge. Dattuno somele goi, dado pakkani somele goi. Jiun bojiyong, siun eto somosse nei. Jiun no bojang ejo, ham no gorong. Ei siun somosse de. Pagodi somele goi, sulona suru gore. Ei jar phole hi hoide, ei mane hi hoide, bhat hade hade, ekkan iye lode, hi hoide, ekkan gudoni loi, hala marinei fele mange, sulo de bhat hei no paronge. Ei, te se bhattonore settoman norom guri de pore, aro hi, ebaror lockdown-ot olode ekkan tamaja ama bojon saladde. Bek bhikkhu sromonun pangot janayo bondo, pinde soronot janayo bondo, bekkun hi hoide bojon salat hogi. Aro baredi jei no pariba. Ei, hi tamaja oye? Ei, iggoi nun no hai. Nun hei no pare. Iggoi muris hei no pare. Iggoi sidol hei no pare. Iggoi berma hei no pare. Iggoi ijori hei no pare. Iggoi mach hei no pare. Iggoi era hei no pare. Iggoi era mach kichu hei no pare. Tamaja, tamaja. Mane hi hoide? Barani diye uno bauchi uno de. Hi guri diba kono atto na ekkore. Te nun hei no paribo honna? Sibe olode Sajorokkit Bhante. Hitte nun hei no pare hobor po? Karon te do hi hoide bhat hi hoide hom hebai. Bhat hom hai, te ton bej hai. Bhat bej hele ne iya sugar level bare udi, te ton bej hai. Te tonane jani ekkena nunjo ole ar hei no pare te. Ton hi hoide panja ole te bana bana hei pare de. Ton nunjo ole bana bana hei no pare ar. Ei senollai Sajorokkit Bhanter hi hoide tonani hei rani de hobore hobor po. Nune murije panja. Ta tonani rani de, medara guri rani de pore. Aro hi? Nun sara muris badi de pore aro. Muris sara aro bhat hei no paro aro mui. A jane se muris sara jane nun dile, tahole se nun muris sara baje bade mui hei no parim ar. Ei, kide hi hoide? Mane hi hoide, iyot jele mui je pangot jang, mane potti, benne potti dibe je pangot jang. Tumi bichchej no guriba, ek sapta song pangot gurile, alaje mor ek side ki di side bhat hana ode mor bana. Iya, sinje ekkore bhattonaniyo norom, oi nune murije panja, Murichan hi hoide modo goda oye. Icche moto muris baje hoide hebarong. Ek side se bhat hana hoide bana. Ei senollaiyo mui hi hoide durbol oi jangor loi. Aro ebarot oye hi? Ebarot aro hi hoide iya ei mane bana bana tono hei no parong. Petto de baralode sibe jiyede. Agede mane pinde sorong gurile ai. Ek side ba sibe pinde sorong guri anile goi. E goraj goraj hade, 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 hade. Hokke ek side bade tone puro mui hoi no parong. Ikkine bhat do he, bhat hei no parong. E hi hoide tono ikke bor hei no parong ar. Ikke mor hi ruji hobor po. Jiyan mor diabetes-or porom sotru. Siyeni de rujode ikkini. Hi? Rosmala, misti. Ikke siyeni de hei paronge. Bhat ar ton bej hei no paronge ar. Ei, ikke mor hi hoide, siyeni no hele durbol oi jangoi, hele diabetes, iya, sugar level baregoi. Ei, ikke sene obosta, jedogo hi hoide, khailor loi. Te mor hi hoide, ado badanot bidde rekha age, iya, ayu rekhan agede, mui jani puripunno ayu bajile 100 do ugure bajim. Puripunno ayu bajile. Hintu mane baje no baje soman. Iya, mo ayu rekhan bana haba, haba, haba. Haba haba mane sini hi? Rog bedi, abot bibot. Mane khub hosto guri baja guri mor 100 bojor bajile gele. Te senotte tumi hotte 100 bojor baji dung. Mui hi hoide ei agedi diabetes no ote ei hiyenor proti mor jotesto ekkan hojpana elo, sit purona elo, gompana elo. Diabetes-or por hoite mo hiyan mui ar hoi no pang ar. Iya, bej heleyo bol no oi ar. Hom heleyo bol no oi ar. E moraye noi, jedaye noi, tha porede. E sen labu hoi gom, mane mo hiyen mui gom no pangor ar. Hoi no pangor ar. Ei 56 bojor boyose mor ikke je dukkani dega diye, iyenire hode dukko ta dukko, biporinam dukko. Hi? Nola ase mor dile je pire pai, se dukko ta dukko. Behuk hole je monot duk pai, se dukko ta dukko. Te biporinam dukko hare hoi? Gabujje heyan suk, buro heyan duk. Siyen olode gabujje heyan purinamei dukko degoi, buro oi oi. Sadeyo dol nei, ar hi hoide, indi suloi, indi porai, indi tontonai, indi jonjonai, mane senollai gabujje heyan biporiname dukko degoi, buro olegoi, buro olegoi. Ei se biporinam dukko. Sajorokkit bhante ei dukko ta dukko, biporinam dukko, ei dui prokar dukko loi jorjorito oi jiyegoi. Bhogoban Buddho are hoye, arekkan age duk, hi? Sanskar dukko, hachchek dukko. Sanskar dukko, hachchek dukko are hoi, amattun jekke rag ude, ami nije duk pei. Ama hanje guri jibe thai, sibere ami goba soba guri dam dum di. Tare duk lage. Iyo hale duk pei, poro hale duk pei. Osok raja ta mukkore rag gurinei murinei muri ojogor sap oyegoi. Iyo hale duk, poro hale duk. E se sale hachchek dukko. E hachchekkani ei jonmottun u jonmot, e se jonmottun arek jonmot, se jonmottun arek jonmot. E ragkan jemon jai, luppano to ei jonmottun u jonmot, ohongkaro ei jonmottun u jonmot, pijumano ei jonmottun u jonmot. Ei hachchek dukkani duk didi jai. Bhogoban Buddho hoide, jara orohot onei nirban jan, tara te hi hoide ei dukko ta dukko, biporinam dukko, ei dui dhoronor dukkottun te tara khalas. Jotokkon porjonto muri no jai orohot oleyo, Bhogoban Buddho jotokkon porjonto purinirban no jai, totokkon porjonto tar hiyanno duk peye. Dukkota dukke, bibhinno dukke siyeni bhog guri peye. Pujjo Bonobhante jokkon porjonto purinirban no jai, jokkon dukkota dukke, bibhinno dukke siyeni bhog guri peye. Orohot one muri geleo te ei dukkota dukke, bibhinno dukkottun te halas. Te ei dukkan honna ani dede? Dukkota dukko, bibhinno dukko, Bhogoban Buddho hode, ei hachchek dukko, ei sanskar dukko siyeni ani dede. Iya, hachchekor karone, ragor hachchekor karone te kormo gore, lubor hachchekor karone te kormo gore, sur gore, ohongkar hachchekor karone te mane hi hoide, mane ullo ullo gore, ei pijumor hachchekor karone em puri ar pijum gore. Ei siyen ei hi hoide mane sanskar dukkani ei tare kormo gora, sanskar dukkani kormo gora bajede. Ei kormo karone jonmo grohon gora bajede. Jonmo lole se dukkani pai. Ei iyot bo hi hoide, ei se kormo honna gora bajede de. Amare luppane, rakkane, ohongkare, pijumane se kormane gora bajede de. Pujjo Bonobhante Jurosurit gele, ei iya, Jinopriyo Bhante ajde bore bile hub bujai oi. Upasok, mon no hej bujoj. Ode Bhante, gorot jele bile hub chesta gore, mon no hene thebatte. Jedok belan dube goi, sedok bile tar petto pire guri ude. Hub bile no hobar no hene thebatte sai. Te pet pire gurile, iyen he sai, uon he sai, berel jin, terel jin he, iye he sai. Hono daru loi ta pet piren sore no jai, gom no oi. Ode ode goro bidire jeinei je goloj gololol guri dalibo, gut guri hebo, ekkore pet pire tui tak mui jak. Mane mot kebe hitte mot khai ude, suge noi, duge mot khai ude. Dundo ebo hitte mot dundo ai de, suge noi, duge dundo ai de. Iya, jekkene hi ude, tar hi dundo porane mage, ei sekke tar je dere hi ude lette porane, ei sit kotorai. Ei se duge dundo ai de. Mane ei se dukkan dur guri do jene je aro kormo sompadon gore. Se kormor dara jonmo grohon gore. Sei dukkani aro bohu jonmo aro bordhito gore aro te. Ei se karone Bhogoban Buddho hoide dukkota dukko, bibhinno dukkor se besi bhoyonkor olode ei sanskar dukko, hachchek dukko. Jeni ami hono guruttoi no di. Principal sahab, Satish babu, jara je holak, ei corona virus-ano ikke jemon manuchune gurutto no dedon ar. Bhogoban Buddho hode, ei manuchune iyo bile ei sanskar dukkan tara gurutto no donne. Sanskar dukkanei bek dukkanei dede. Mane jekkene ei hi hode iya, ei hi hoi, mane babe hude, mai jiye, beye bone, nege moge, jekkene juddo bajibo, boleyo suk nei, poleyo suk nei, theleyo suk nei, sekke te upolobdhi gorede. Mane sanskar dukkan hiyani duk. Te hi hoide, ei corona virus-o, virus-an ai, rokkan, jar oye, te hobor padi. Uorot hi hoide, iya, ikko hor. Ei, abante, ai, pholoni hotte, Rajboni oro bhante, hi hoide, bor bhante, prokolongor bhante hoile oyede. Mohor ene bekkani hi hoide tar lokkon ane pudi utte, corona virus-or lokkon pudi utte, hintu porikka no guriyoi. Porikka gora baje nodi. Ke senotte hi hoide oi corona negative or positive, sen sposto guri hoi no pari. Hintu bekkani je pudi utte. Te e hotte hode pholoni bile phone gojje de. Mane hi hoide iya ei hode bhante, henne agoj? Hode ek morato firile, ek morato firile mudi hor. Hiya, emon heyen durbol oye, mane ekkine ei muonot dileyo, hide mije hissu hobor no pang, nakkot dileyo, ei hissu baj no pang, heyeno do hono bol nei, ek morato firi ecchong udi. Te hodonne, Progalor bhanter heri olo? E? Iya. Tare Rajbonor bhante une tare extra gurinei roomot donnoi. Tare bhikkhu songho somareyo tare batte no don. Extra guri ragan. Bek te ta daide te bicchinno guri thai. Hene olo tar? Progalor bhante do ei corona virus ebar age hoitei te hi hoide mask bebohar gore. Ar sekke mane corona virus no eje, te pangot jele sob somoi hi hoide mask purine jai. Eto sotoro te here here olo? Here siyan se ami gobesona guri duri pelonge. O, ami joto sotorko thei na keno, amar ikko somoy mane siyot ikko fak age amar. Hi? Onusthanot jele dayok dayikettun somoy barle hono sujug nei. Karon mask puri de, iye puri de, siyo sujug nei. Siyong lode yo, mane hi hoide mask puri iye puri de, sotorko de, siyo duibar sujug nei. Ekkan sujug agede hubot, siyong hanar pore ami do hi hoide siyen iye guri mottun aro mask di no pari. E? Te sei muhutte dayok dayikune batton hodor aro hoja ejon. Iyen hoja ejon, uon hoja ejon. E? Ei sei muhutte ekkena hi hoide iye taralloi mask sara gurinei kasakasi eji. Ei Progalor bhante protidino noi, maje maje Rangamatte Hagrasuri pangot eje. Ei hi hoide, iye poredi te hi hoide, ei July, August-ot te iya, August-ot te pangot ecche de. Maje maje hi hoide pangot ecche. Ei ami sonde guri de, ei se bhat hanar pore se iyot ready obar agedi, mane je kasakasi ecchon, ei sei muhuttei Progalor bhante nakkodi sommo noi. Ami mone guri di. De, te hodonne bhante, ar tumi jeni siyan mone gore do, ekkena hoi, ikka hoiyo na. Dayok dayikunore. E, ubasok ubasi elok, ami bhat khai udilegoi, siyong hai udilegoi. Bek ajer bijer oi ai, mask dile ami bel baje thei ecchu. Te ikke indi aro mor belai ai. Siyan somoyan no hade oi aro. Hitte no hade goi? Karon mui ba siyong he hai. Aro hi hoide dattun pinde pang, haje pang. Mane sini gotte gotte tumi bichej no guriba, jara ejo tara hobor pande. Benne putti siyong he hai. Mui ajer bijer ode ode ekkan somodan onusthan sara oi. Mane hi hoide, ei hi hoide, iya, ei sutro hobar agedi, ote ote se sutro, mane hi se somoy no, iya, sara no, sara guri no ta parong. Mane hi hoide, mane iya, onusthan purodi. Te se hoide, oi sedokkon bajjele nei nor. Te ikke tahole hi gora puribo de he? Ei se de, tumi jani hi hoide, sajorokke bhantere dirgodin baje raibar sele ai. Oi, ei siyong didai, sajorokke bhante to sob somoi duro duro guri deba. Iya. Progalor bhante, Progalor bhante hi hoide? Bah, siyong he ai, hi hoide, ta nakkude sommo no diye. Sajorokke bhante nakkude no sommo no para. Tumi sajorokke bhante duro duro guri deba, siyong he ai. Se dakko bhante mask puri no puro ai. No pore, dakko tara duro duro guri deba. Aro ekka hi hoide, tara bolani dibatte ai. Ei, hi hoide, bhattonani hi hoide, norom guri rani dibe ha, panja guri rani dibe ha. Aro hi hoide, nun sora gurinei muris badi dibe ha. Nun sora muris badile ai. Nun sora muris badar bari hosto. Kintu ekkena nun dile suguno murijo hakke hi hoide badi purai. Hintu ei nun sara muris badile ai. Oi hi hoide iya, ei haja taja murijo hi hoide batte hosto. E? Oi ekkena tomar hosto obode, obo sigon ode. E? Ei jere jere tumi iya hi hoide iya, ei mane hi hoide sigon habele to ekkena sajorokke bhante bol thebo. Agedi mui je hi hoide, eto hi hoide iya, ei pangot jang do, ek pola siyen hobor peyonge. Mor he, eto bol pore hittei? E? Ek pola se hoide noi hi sida ujene je ai. Prosit babur hi hoide son dibe gor pangot jiyei. Senye no loi. Utore jaccho. Uo se thoi diye, te bilono bade se ton to iye de loye. Se olode Thailand-or hi hoide system tara siyan. Tara e anjore hi hoide ekkan habor badine londe. Te ecche iye no ai. Mui do ene hi hoide onumoti dong. Mane hi, hilla Sanjay Babu jekke iya, more holloi, "Bhante, ami ekkan didat roji eigoi." Hi? Je dayok dayikune je sroddhar sohit je phulun anibak, se phulun no, phulun tui hi ade ade guji lobe, na ekko ludikkoi guji lobe? Te mui hongotte, ade ade o loi paribo do hongor. Te ade ade lole do corona virus ekkan risk age. Te senotte hode bhante, ei, hode ei tor tore mask, ei gloves ani dei. Gloves ani puribe. Aro he, iyen ekkan hi hode, sangbadik obe, iya ekkan ani, polythene ekkan ani dei. Iye de ani dibe. Ani dibe. Te ide, te dibe jodon, benje jodon, bhante, sanye noi. Thaleni system guri guri guji lobe de. Mane attoyo noi, ama system, ludikkoloyo noi, thaleni system guji loj. Ekkan habor biji dibong, to haboran duri debe, siyot kora go sroddhar sohit tara siyot guji dibe. Ei je thaleni system guji lobe de. Ei je thaleni system oye de, te aro, ubosok ubosi elo, mui tomar hujuli gorongotte aro, aste aste, te ikke sone hi hoide, ubasok ubasika un ai, hone hon dokke dress ujje pinne, mane hi hoide, guni no puroi de. Te thalini une do tara mile morot guro buro bekkan dup sada. Te hi hoide, te idu hi hoide bhante une ebong committee manuchune sinde gojjonne, ei bekkan sada ole do bana sibe tara hi hoide hiyongor bebohar joggo oi. Tara do gorot ba onno jagat bebohar joggo noi. Hiyongot do bebohar guri paron para ebong onno jagat do bebohar guri para, iye gorle gom obode. Satto sada morottun, penno hala. Hiyongot do ei paribak. Onno jagat do jei paribak, se dress-an loi. Satto obo sada, full sat, penno obo hi hoide hala. Te mileune hi hoide hi, tops ne cups, oi hi hoide, mane se iye nai, attani iddur iddur, homor song daga jai, hi, ei sigun sada, te obo jiddur pare, mane aste aste hi hoide, tumiyo hi hoide puroni Changma hala pinon de. Sidur aste aste tumi siyen hi hoide, mileune siyan guriba. Mane hala pilon, sada tops. Oi hi hoide hala pen, sada sat. Oi se dekte jate bekkun aste guri ekkore do no paribong. Jemon icche 2000 hi hoide 14 salot icchonne. Mane 2014 salot icchon. Ejo puro puri ami hide, dhormo hoi iyeni, ejo puro puri bastobayon guri no pari. Ejo aste aste te otte amar idu. De, ei iyeno aste aste, jemon icche do icche bohut hi hoide iya, sada sat, hala pen, sada pat, hala bohut icchon icche. Ere aste aste bekkun oi pare para de. Jemon hi de, bhante une. Mude mudo hi hoide ranga sibor urong. Bhante hodonne, amaro Santipur Arunyo Kutirot bekkun ek dress ole gom obo. Te hon dress-an lobong? Ranga lobong, na hi hoide pada rongan lobong? Te alochona dudilode, ranga hi hoide, ranga dress-o bile ai. Sob somoi 500 tenga bej thai daman. Mane se ranga dress-o hi hoide ekka hom pai. Te bekkunore urode ekkana kothin obo. Te sobche sohoj obode ei pada dress-o, ibe damano hom, 500 tenga hom ranga dress-ottun, ebong available pai. Tahole thik age, ei hi hoide, ei pada dress-o loi jai sale. Te ikke ranga dress-ottun sajodokke bhante yo pada dress-ot par oye. Te hi, ikke ei je ek dress-une dekte gom no lage je. Bhante, bhikkhu srabok ek dress ole dekte gom lage. Ei, tomare je tumi jekke bekkun ek dress oba, Ei sekke tomareyo dekte gom lagibo de. Te ubasok ubasika lok, ei senotte ai mui tomare hongotte ei jiddur pare mane sini ami aste aste ini bastobayon guribong. Ekkore do noi. Egot guri do mane hi hoide ei oi sanskar dukko hacche jemon ekkore bodole no pare. Icche ekkena, hille ekkena, pujje ekkena chesta gotte gotte te bodole pare. Ei pojak porichod, ei somosto niyom niti, in aste aste, te aste aste proborton guri pare. Te 10:30ta do bajilogoi, te ubasok ubasika lok, bekkune at jur goro, bekkune at jur goro. Mayaṃ bhante saṅgho, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabba dukkha vinassantu, nibbānassa paccayo hotu. Bhante saṅgho, ecche amar Buddho pujo dan, Sibili pujo dan, Upabutto pujo dan, Buddho murti dan, Songho dan, Osto poriskar dan, Suraji ajar, batti dan, jeda major, ayu dan, poritran sunona, dhormo hoda sunonar punyor bole pittimit bek poran bolaun sugi odok. Ei sagalar Changma, Mog, Tibira, Bangal, Hindu, Musulman, Boruo, Sannal, Tongsongya bekkune suge thagodok. Ei punyor bole amar muri jiya getiune dugo jagat tele sugo jagat jadok, sugo jagat tele uttor uttor suk briddhi ok. Ei punyor bole amaro jadi madi dhormo gyan, dhormo chokku utponno ok. Ei punyor bole amar ja ja sot monobasona age, siyeni bekkani jadi madi puripuron ok. Ei punyor bole amar jar je manye age, se manyeniyo sire ejok. Ei punyor bole amar bekkunor puoji nadin pudin nirogi susto guri thenei tei dole dale lega pora siginei dhormo hormo gurinei manujer moto manuj odok. Ei punyor bole amar bekkunor rog bedi, abot bibot, ontorai upodrob, obab onoton, rahu doja, para doja, soni doja, abot bola, pi bola, dussopno, durnimitto bekkani boj oi jok. Ei punyor bole amar bekkunor ay unnoti briddhi ok, ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmot nirban lab ok. Sadhu, sadhu. Eccher ei punyor darai pittimit bek poran bola